Kaitor bo nono chubana. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bo nono hamjakna. Karon chwng tini oro ma phaimani hinkhe, kaisa Korbuk sub division ni Poschim Manikya Dewan, aroni kaisa je kamini kaisa chini bukhukjwk Debbarma. Hinkhe boroni songsar, nukhung ekre chaya. Hinkhe norok joto nugwi mankha na chini uklogo, nogo bini kichik michik oro nobaro phaiwi nai nok bai thangkha, hinkhe boroni chanani onek jwngjal wngwi tongkha. Hinkhe aboni karwi chwng tini Korbuk sub division ni phaiwi chwng joto je chini Tipra Mothani leader rok phainai chwng tini oro VC ni chairman phano tongo, chini Bhupesh Debbarma, abo chini chairman phano tongo. Hinkhe chwng joto milinai borno chwng tini Maharajani netritwe tei chini EM, MLA boroni netritwe khainai chwng tini kaisa chubachu rwnai hinwi chwng ma phaikha. Je mansa jora chwng chubai thangnai hinwi chwng saklai rwkha. Aswk wngnai. Nini sinimung khe? Ani sinimung hinkhe Korbuk sub division ni block president Hironmoy Tripura.